Mayang butaram na oksa bagaloy na anthoy mangang ni ikok no na kurimjari. Ngasi sumahaw sagum mayang gidamakta nungay raba punggawari ama amok pudo na lakjari. Wari isibut habirak pa na Derek oina. Noong nahitay kay suri namidang wairam oirak baga mamamhik mami. Ingo pa hatu noong marak adada siyendo na amay bi pajaton gimayong tam na lai. Ine pajaton bulay bro. Pajaton su tarado na thori. Hayma, ingo ba kay daw buyaw rage. Noong marak asida ipapaka na sila iba dobo. Nasaga do loy na chotli ne. Ine, ekoy daw tuzasi. Mado, angang unaram dagi ra khangdre. Masado yung haydre. O na thoy na kapto na China khangdo na lehore. Ha, laysen bo. Maabu ka naga lehoge. Nang bo angang amoy na tarak pa yadro. Ine, yung thang na bagi ini hoy ga lehoge. Kita thuna bukta sasibay ne. Hoy. Ini ne pose khara puna bulak thoge. Kuiroy, ngihak ta ngai ramuko. Phajadon super imung da sangkhiram somda laysan khang bangamda law khongdu na khangli. Yung thang na bagi mane singna themjele mane tharona. Layjan ngihak ta wara basuwana khanglo. Ingo basalak lani. Apabina ise tharo ingo bana mayok na bikaw bu sakriba adobo amai bi phajadon buro. Mani. Ine ai ang magamjri ne. Laisal mong papidak adobo kutum chet na paisin na khangje tanja adu da phajadon su sanga ami. Tharona ise phajadon laisal se yang bangamjri. Amukta nga se khara thuna una na batoksi. Hoy. Haujik di ay lae, kem ta pakhalan. Asum tauna amabi phajadon na tawduna ingoba amadi laisal-gi machanupi ama pokjarami. Amabi phajadon mapana thoraktuna ingoba da angang adupi. Ingoba sese nachanupi ama pokle. Ingoba harauna macha adu bulawduna pami. Pakhalamba mipaibu poklamba pumba. Masa adu ujaba mikub asida loina makokhirami. Phare adudi ini amuk chalage ko. Ine, ngihak ngay biko. Ine ki awaman pijakige. Aduga, aina oina, yung pawbo tinjage. Hayma, kay ki awaman no. Nang na ikoy ki mateng tawbiri ba mayam asidi. Nang na heli, aikoy mayam kita magtakhan biba. Aduga niya, ini edi tindra basu yari. Nasaga pasana lehoro. Noong kataba asida niya, amuk laan, ini etam sakrage. Karigumba nungay taba larak labasu niya, ini abo hekta kauro. Ohoy ini. Phari adudi ini etho eko ai sum lehore ko ine iko ba masan pi banu sin ne yengduna makok aduda chappi asumna chahi khara haujingkhre laibak thiba thaudo ama ingo bagi laibak asida thoklami makhoi gi laibak asigi ningthau oiriba biba leitabagi pauna laibak sunba thungna khangnaram praja pumbasu yamna nunga jaramde ningthau piba yamna phaba ningthauni praja gi khali awabu uba pukjal chawba ay mangai re haino chataba ningthau amani adobo ayuki tumba hawgalakte haini yengluba matamdadi ningthau ado aroiba sor honduna leiramba thengnakhibani ningthau gi mathau mangam so pangthokre numit kharani gi matung konung gi leiriba ahal lamal akhang ahi pumba punsinduna watana rami konung adogi senapati singsang na haireklami mayam ai gi wafam asi mayam gi oibu wakhalon su haibiro ai khoi gi leibak asida ai khoi gi ining thongna leikhidraba matung dagi ningthau pandana lakli Madam Kuina, Lebak amabu ningthau pandana thamba haibasi afaba nate. Aduna ningthau thamna bo oina wa adu khanasi. Ningthau gi asan ba manai oiramba henbana. Chumi senapati na hairiba ase. Aduna mayam kamdau sige. Wafam ase tarai na lobudi yaroi. Senapati na ai gi oiba wakhaldi Rajkumar Lingjal khomba ase ningthau phambal da hablasi. Manatana kanana ningthau gi khubam hanjilgani. Ining thaugi masadi mahak kaktani. Aduna angang oijarabasu mahak puning thau helasi. Phamnai ba amana. Hoi chume. Aduda mahakti angang yamna oiri. Chahi tarada subada ngairi. Karamna chaw khraba lebak asibu oil bizar tawgani. Senapati na khwetaw na haireklami. Phamnai ba nang hairibuwa adusu lande. Adabu Rajkumar Lingjal khonba asa asamba nate. Mapabu ning thaudagi tada loksing leibani. Mahaki loksing angakpani. Angang oijarabasu thaunale. Mahak thangta matik chan hairapani. Aduga karigidamak aikhoina warugani. Leibak ase ningthau oina Rajkumar na palabasu aikhoi leiribase ningthau khak senanaba nate. Lan khake aikhoi bu thamba nate. Leibak prajabu yingsinabani.
ꯑꯗꯨꯒ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯈꯣꯟꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯕꯤꯅꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯈꯣꯟꯕ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯅꯤ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯩ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯉꯟꯅ ꯆꯠꯀꯦ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯐꯝꯒꯤ ꯇꯥꯗ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯔ ꯉꯟꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯇ ꯈꯟꯅꯁꯤꯕ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯇꯩꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯒꯦ ꯆꯍꯤꯗꯤ 5 ꯐꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯧꯗꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯧꯅꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯏꯉꯣꯕ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯆꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯑꯃ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤꯅꯤꯗ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯪ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯁꯤꯟꯒꯅꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯏꯆꯥ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯒ ꯐꯥꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕ ꯈꯪꯂꯔꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎ ꯃꯁꯨꯡ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯇꯤꯟꯅꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯒꯁꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯈꯛꯀ ꯌꯦꯡꯈꯤꯁꯤ ꯃꯤꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯋꯥꯏꯔꯝꯗꯅꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯔꯥꯡꯁꯨ ꯀꯞꯄꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯜꯂꯛꯏ ngasi so amu kaptuna halaktoy oiragadi chatkino koibema ima ai kaploi sanaba chatluge ba ima ahoi hoi ima ne lekha nambige asi haiduna basanu pi bolai kha nambirami aduga amu hairi ibe ma phasana chatlugo koina di leira anu ngahak sana jawro chalo langren harau na hoi hairamduna chenkirami machana chenkhiba adubu yengduna leichan yengduna lehorami langlen khungi lampak tamna chere angang khara amasu hana sanaduna leirami madugi manakta sensinduna ita aisu sanaba yauge mitlaubina yaro yaro ekhoi marakta ga yaubu yaro ita aisu sananinge ngahakta ngaujage ai koina yaureye imana so ai koina leirakanu haire yaro lukokpi ga sanamina ba yade nangbo ikai jadra naru ikoko khai sanani haiduna thora iba duba ngangbina matami laubi da onsinduna haire ita aikhoi imana so lukokpi langlenga punganu tinaba yade hai maga pullabadi aikhoi so sam amata hora oi aikhoi su yade madi yengo aikhoi gumna chawraba si phauba sam amata haude mase lukokpi ne lukokpi mitlaubi ngangbi amudi lairiba angang khai ado langlenda makut thinduna noksali lukokpi haiduna su nokna birami matawaduda angang oibaga langlendo kaptuna mayumda chele mama leichan thi phawriba singada bulawsinduna lairambani masanupina kaptuna chalakpadu ubada pakhatchana langlen kaidawrage karigi kaplino ima aibu makoina sanaba ya onde aduga ibu lukokpi haiduna yamlakne asi haiduna langlen aduma kapli masagi mataw aduda mama leichando nungaibadi nate adubo machabu thinjinbire imagi langlen imana haidro nangna samhoruk labakanda nangi na ta singaloina na sanami na haiduna haujikti nangi samhaudribanina yumda lingdana layo nangna sananing labasu yumda imungdara sumangdara nangna adum sanau haibinatro imana ma ai karam kada samarok dino hauраklani isagi samphasaba haura adoini nangi pabaga igana lai mayam khoiram libase isagi samphasaba haunabani nangi nata singdagi so nangi samna hena phajadoini langlen kaplamba ado leptuna harauna ima asingbagi ai sam phajaba haudoira haudoini isagi samna hen hendoine mayamdagi adudi aisu makhoi sanaba yarani ko yaradoini adudi ayam harauni ngoima ado nangi papa halaklani papa halakpada nangi ngamok leirakani aduna masana na leirabadi Baba ne hena nuksidoini imana khungkul hamna ba ising thanam labani aduna hamdokuna imung da leiramuko hoi ima phana laiten khoiram labasu langnagi masamdi horaklamde mama mapa ani so mathamoi adu wajare masa sina nupi oibaga hena wa ba haibado oirakle asumna matamdi leptana satpana
Langlen ngasidi leisabi mapung pharakle adubu magi hanagi punsidagidi ahongba karisu leiramde. Mahak hojikti leisa mapung pharabana mapal ibang thokpasu ikaire thoklabasu phi kuptuna thoi. Tangai phadaba matangda khaktamak mahak yumgi konthonglana chali. Nongmagi numitta mama su kaithal chathoki mapabu su thabak chatkibana mayumda mathanta leiram. Adubu namidang wairam oisilakwana haure namidangi chak thongnaba isinga leitabaga matha saram. Mama halakpra haiduna konthonglomda yengba lepamde adubu ngaiba yaba ngairabasu mama di halakmandaba duda mana oini isinga do soklurage khanna un ama paiduna makok adusu phina kuptuna khungi pukhri tamna mahak lai. Pukhri de ising sok polakpa napi khara amasu hanan leiram. Langlen urabasu karisu hairude magi su ising sokum thobasui. Langlen ubada leiramba napi singa do chibon osinaduna wa hainiram. Makhoi atei kanana sunate miklingai dagi hauna langlen bunokna biraktuna laklaba milaubigi kanguni. Madu khangbanani langlen mana onsinaba tanduna leithoktuna chatliba. Milaubina ngangbi amadi leirangdo onsinduna tapna asumna hairi. Masigi lukok pili sabi ase thorakle amu. Masibu nupa ga koi jalo. Ma ga koi naba nupa da aidi masak am khangningi. Leirang sugatuna khumlei. Karino ita asina karai digi nuksinaba nupa no. Masak ase ubada ita bu kari su khangdraba. Napina bu maru ase koklaga kaidi nupa no. Magi nupa ga leiram loi. Ma ubada nupa loina ne hau thana chelamgani. Mitlawina. Hoine nupa kaidudi lapna thamkro. Mase nongmata suma pan thokte. Ngawraga bu chatine. Aikhoidi yumda leisan basa haina jakhidre. Madi yam ngamdra. Konthongwang malanda adum hek layimi. Nganbina tap oktuna makhatari. Ho asisune mama da leiramoi. Adunane mano ni ising sokpa thorai base. Makhoina warim ngangnaringai langle ising soktuna kakhale madu ubada mitlawina. Ita kare. Nganbina. Ita ai tauge nakhoi tamin lainaw. Ita langlen ising sopala iro. Ay ita. Kari namit no ngasidi ita se mapandaga thorai ba asibo. Langlen mong hada dum khumjari. Ita ima sale haude namita khibana halani khana ising ase sokpalakpani. Ita hoidi onthokna gyan takre. Ita gumbi leisabi khun asidadi atang bani do. Hairakli bu wafam ado langlen mahak su khangi karimna na hairakli bani. Mitlawbi suwa makha pangsilai. Ita nangbu mahanchakanaga nuksimari thamlige. Aikhoiga sunong taso punsiya dido. Nong phado supunna wari watai saduna nokmina duna. Awa nungai wari lithokpa su tawdido nangdi. Ita aidi andugi wakhanga khandrida. Hairi sibu ita nupa amatanaga nungsi pami hairakdro. Hairakti. Leirang. As ita ane nakhoi sidi. Lukok pida bukanana nungsi pami hairakadoino. Hauzikangi khoimu nabu asigumba nupi asida karamna pambirakani khalino. Khoimu sing nabita jariba asidi noi aikhoigumba sine. Ita langlendi nupa phanglaroi. Hauzik phawbabu samaru amatta su haude. Nupa ne sunati do. Nupi mana maru iko khai karamba sagaida mau oina tindoino. Nganbina. Haima. Ita milawbia. Ita leirangi wafam se timdro. Asi haiduna makhoi ahom langlen da yengduna noksilami. Langlen kariso hairamda mathoi nungaitana mayumda halai. Mayum halakpadadi mama leisal mangonda phamduna leirami. Ibema ima halaga dum sokpa yaba asida isana wana amu sokluri bro. Ima thengsilakpa duda mamsin khrabadi haiduna soklubani. Ima halakpa ngairambani aiso. Halaktaba duda adum aina sokpa chatlubani. Aiso ne thuna halake tawbani. Aduda nane amubiga hek thenadana wari watai khara sarure aduda thengdokre. Phare se adudi sangrasi. Ima ne duk maira kanaba amta tawge. Ima kaidawrage ibema. Isana nungaitana amuk leiriba asibo. Ima aigi samse amuk hanna horaklaroi. Ima bu kai hayo haibano. Ima asengbada nachada haibiyo. Ibema nongma napaga egana nangna piklingaida konungi hanana maiba oiramba amaiba moramba koba yamna haiba ama leiram.
mahaki manakta zatuna yenglubadadi nongmadi soidana haurakigani hairi ima adudi karamba matamdano amaiba aduna karam kanda haurakani taklakpage mahakna hairakpada nangna laisa pharakanda nangi nuksina jaba nupa ama haibadi nangbu lukokpini haiduna hanthana yengdaba thamoi sengna nangbu khanjaba nuksijaba nangi damak leigadaba ama lakhigani takpirei mahaknabu nangbu thamoi seng nuksirabadi nakhoi anigi nasa ahanba yawjaba matamda numit aduda soidana nangi phajaraba sam soidana haurakani takpirei adabu ima nasana samhaudriba ase karigino aigi kari iranano ibema nangi naranate kanasa landi ishwar magi changingni aranba kanasa yawdi mapu mana changingli bani miyoiba ikoida ima aibu soidana samhauraki gadrane laisan masa nupida yengduna isagi sam soidana haurakani aduga imana haigadaba wadi nangbu thamoi sengna nungsijaba misak ado hana munna khangdo madu khanglabadi isana wariba pumba soidana phagani somda ningthau lingjen khonba magi manai asanba aduda asumna paw hairami tomba hayeng ayuk yenda anganbadagi aigi lebak asibu koina satuna phajaba mafam kaya yengusi aiso kono manungda lengdan laisinba asi isase hainingba poktre inam namsinbagum tawre aduna hayengdi koithoklusi phagani iningthau aduga sanalupa mani mukta yawba sangari amaga semsa ahoi iningthau adubu lam koibu chatpada maduna kari tawbigadoino tomba sanalupa mani mukta kaya ado aina agi lebak praja singda loina yenthokadawribani makhoigi awat apa kharadasu kanagani aigi lebak ta leiriba miyamna awaba taba ai pamde aigi lanthum pumbasu lebak praja pumbagini makhoigi ngaktani ai ningthau ama oire haiduna mi bu hanthana kak yengloi miyoi bai khoise tambang aba miyoi nate hingba yamna lui ai mangai ri chatlabadi ai ngondagi henba ama soidana leramgani haibase kawridabani hoi iningthau na pamba khudingmak soidana ba ai khoi honajage ayukta leibak sinba thungna sagol paula ami taw leibak asida leiriba miyam pumnabak iningthau lingjen khonbana ngasi mahakna leibak asi sinba thungna koithokpo oina lam yengba lakadawri matam asida yumthong khudingi konthongda duk maira hainam leinam manam nungsei nuksiba kaya thaduna ningthau bu okkadabani aduna ngasigi pangadaba sintha pumba lepiro iningthau ga praja pumbaga sakhang maikhang nabagi tanja ama lawbani asi haiduna mathang paula am langlen hagi khundesu sagol paula am mama leisana mapurai badaw senduna moi papu ningthau na ngasi koithorakadawri ba asina ahanba oiramgani ko mahak ningthau oirakpadagi mani araiba angang nate chaw khraba leibak asibu pisak pikna mahak na ngak sela amani aikhoigidi matik chaba ningthau amani aduni onthokna sumarin khakre tarai ba misak nate ko aikhoigi iningthau se aduna bu ningthau oiribani dana mapabu ningthau pibasu onthokna phakre adabu laibak thibana nganna manung matam chadana lekhide adabu masa nupa asisu mapadagi tade khangde onthoksu phakre ningthau anima adubo amukne ningthau lingjen khonba asidi pakhangni do amuk mayum parak labakanda nupi aduna phatrabadi kamdawrakani khangbanate aduga masa amuk poglakani tambangam banatida hoida phattaba leibak boil ngamlidaba nupi lawrak loine ningthau mahakna yarise wari se toklasi ningthau gi wari ga kuina sanaba yabanate hainari baduni ningthau gi manadi phaklangda thele haidina hoi moi pabo exam amuk to loiselukige ngahak leirabadi ningthau laklani amuk marang tawrani aduna ngasidi thabak adu lepiro ningthau na so pausila iba aduni hoida aisu khangi nangdom chak adu losinaba tawro aisu thabak leplingai yumgi tawbu yaba kari no khara yengsinge ningthau lingjen khonba khun mathang lakpana langlen hoige khun yoksila ami khunja pumbasu konthongda loina lepna duna
निंगथौबु तराम तराम ओकली निंगथौ लिंजेन खोनबा माना पुरकप सना लुपा कया अदबो खुंजा सिंदा येथोअमि असुम युम मथंग मथंग लाकपना लांगलेन होगी मतंग यौसिलअमि निंगथौ लिंजेन खोनबा फी कुप्तन लैबी मंगोंदा मिथम थमले महाक सगोल गरी अदुदगी कुमथादुना जंगसिली निंगथौ लिंजेन खोनबा इंगोबदा वंसेंदुना खुरा करिगिनो माना फी कुपलिबसे निंगथौ इबु लाकलगा करिगी इकाय खुनबु उट्रिबा आइबु थवैद्रिबा हाइबा अदुरा निंगथौगी वा अदुदा ममापा अनिदो इपापा खले लांगलेन तपना निंगथौ दौनसेंदुना इनिंगथौ आइबु ngakpiyo ai इनिंगथौबु थवैदबा करिसु लैजदे इनिंगथौ नानायना खुलुमजरी नंगी नमिंग करी कौगे करिगिनो नंगना कोक्ता फी कुपलिबा दुना इनिंगथौ आइगी मिंग लांगलेन कौजे ओ यामना फसे अदो नंगी कोक्तगी फी अदो लौथो नुंगाइदे सखंगनसे आइगी प्रजा पुंबा सखंगनबा पांबना आई कोइथोरकपने इंगोबा अमदि लैचन मसादो इपासु पाखचे अदुगा मसा नुपिगी खनबदा अमुकसु नुंगाइरमदे अदुबु निंगथौगी याथंगने लांगलेन उपाय लैता फी अदो तपना लौथोरी लेंजेन खोनबा मादे वखल ओइरुदबने अदुबु लांगलेनगी फिवम अदु उबदा इंगंगकना येंगदुना लैख्री लेंजेन खोनबा इंगोबदा वसेंदुना खुरा इसलगी फिवम असिबु इंगोबा मसा नुपिगी फिवम पुंबा निंगथौदा तमलमी वा अदु ताबदा लेंजेन खोनबा यामना नुंगाइजरमदे मुन्ना लांगलेंदा येंगदुना इसन करिगिदमक्ता वारिबनो पिकलिंगैदगी नंगी इमा पाबगी नतना कनागिसु मिनुंगसि फंगलक्त्रबसु हौजिक्ति वारगनो नंगबु अइना ख्वाइदगी नराइबु फबि अमा सोइदना ओहेंगनी हाइरक्लिबा वा अदु लांगलेंदा गियान अमा इता तारमदे अदुगा ममापा अनिसु अफम अदुबु लौसिनबा ngamda निंगथौ मंगोंदा मुन्ना येंगजदुना ले निंगथौदो ममो नोकना से मसि लौसिलो इनिंगथौ नानाइगी ओइरबदे याजरगनी पोसक असिगी सनफम नानाइदा लैजदे अइना मसिदे निंगथौनि हाइदुना पीबा नते इसन अमने खन्ना नुक्सिना पीबनी लांगलेन पीरक्लिबा अदु लौई फरे इसन अदुदि अमुक लेहौरो अइदि मथंग मथंग खुन कया चक्कदबसु वाले नोंगमा अमुक मतंग चावदा थेंगनखिसि असम तौना निंगथौ अदु चक्रे मिलाउबी मतांगानबी अमदि लैरांगी मनाक्ता लाक्तुना पाउ तमलमी इता अनि लोकोपी लांगलेन अदो ngasai इनिंगथौना सनागी लिका पिरमी लैरांग ताप ओक्तुना ngasai इनिंगथौना सनालुपा मयाम अमा येलिबा दुदि अस नतेबा तोंगाना मंगोंदा संगसिनदुना पिरमीनि nganbina नखोय अनिसु वखल यामना फरनो पिरमलिदो लुकोकपिदनि अैखोयगी इनिंगथौ असिदि पुक्चल चावबा अवाबा उबा यादबा मीने हाइबा खंगलिबा नत्रो अदुना मदो मिनुंगसिनि लैसाबिनागा मरु इकोकोंगना लैरंबा दुदा तौरिनि लैरांगना होइने इताना हारिसिना चमदोय माले मिटलाउबिना अदो इता अैदि इनिंगथौदो याम पामले महाकना ngasai लाकपदो अैगी मिता अदुम उरगा लैरे उहांग चाउना ओंथोकनासु फजख्रे चुमफिराना मरोल अमा चारिबा अदुगा कुसुसु यामना सुंगौदे मुब्रसु मोदे नुपा कुसुनि निंगथौने हाइबदा अहवाटपा लैते अहिनागा मागी नुपी ओइरबदि कयाम नुंगाइने हो इता ओइररोये अैखोयगी इनिंगथौ असे अराइबा नते लौसिंग चावबा निंगथौने मागी तालोय हाइबसिदि लैमरेंबी ओइगदौरिबनि अदुनाने असंबा मी कैसु लौरोय राजकुमारी गुंबा ओइना लौखिनि होइदा ऐसो खंगे अदुदा असुम नुक्सिबै वानी नुमिदांग अदो निंगथौ लिंजेन खोनबा मागी कादा हिप्तुना वखल अमा खंदुना लैरमी अैबु नहांगी नुपी अदुबो अमुका उनिंगबा फौरक्लिबसिना करिगिनो इसम चंबसु माले ओंथोकनासु लेमख्रे सम अदो हौजद्रबसु माइथोंगी फजबदि वाते अदुदा नते वहाई वदाना मरोल अमा नुक्सिबने अैबु महाक असि अैगी लैमरेंबी मिंगथोल पिरसिरने पिकलिंगैदगी हौना अैना लैबाक असि ngaktuna lakpana अैदि नुक्सिनबगी मतंग असिमा पुंकाव कौरबने अदुबु करिगिनो अैना माबु उरगा थमोइसे फाथाबा ngamjadriba अैगिसे माबु तसेंगना नुक्सिरिबा हाइदुरा लाइमासु फटमंदे मारा लैतबी मंगोंदा हेक्ता अवाबा पि चम्मे
Chahi tara khakta subada ngairingaidagi hauna ningthaugi khubam mana phamduna laklabani aduna mangonda nusinungalgi wa leiramde adubo langlen urubadagi magi thamoida langlengi mapham ama pibagum tawragli phare ai hayeng hekta chalurake sinatan ai karisu upai leitre hipna adum khalambadagi ningthau lingjal khonba ado tamthakre mathangi ayuktani ingoba thabak channabagi damakta thori leisan tha imungdagi thorak na hairi moi pabung ngahakta ngai biramo haima amu kaidorage ai somda thenglene khara thuna thoro ai se thore iba sidi se stangong ase ubiko horan matam chana chawko mama nangse hanuraba phau ise hek nungsiri bajani dana karino na cha asna dakhraga ne amta tapna ngang ikai base khangjalakri basina karino asum lakna bani da phare aine thaba amu chalukhige na cha nupiga phajana leram Leisan mapuroi bana sakriba adobo yengsaduna masinda salawi pakhangoi ringi ngausina base hauji phawba halamdrine ngehaki matung da leisan do masanupi bu kauri bema tabro ima da amukta sakhumda changao kai hagi ima aina ona loisalora jak ado segi budi ima na loisilage aduda ima se sakhum jangli banina nungaitre ising pun amata lakhalo haigi tawbani ne Oh, ai saulake ima na tawbiri pada adum tawbiramo hoi kuira kanu ko hoi ima langlena lakliba ado ningthau lingjan khonbana urami laptopna sagol thauduna laklibani adobo langlena di uramde langlen ising sokluduna karakpada khamlaklami isan amuta ngai bi khoba langlen leibak asigi ningthau oiramba aduda makok nona thawgolan ulami yarnida chumna loirasi adumna tawgono yengbada nungaite ining thauna aibo khambiriba asibo ataigi nateda ainanga wari khara sananingba hekta haibiyo ining thau ma se koithoktuna leiba hainadaba misakni aduna hekta hairi ainangbo yam nungsiure nangbo ahanbo uba mikup adudagi aigi thamoise leitapum khangda laklibani aduna waraba aigi thamoise nangna amukta themjanbiyo langlen karisu khomda maru lukna lei aina hainingli nang yaningdabra natraga nangi kanagumba ama leibagira langlen ningthau mangoda tatu yengduna haijari iningthau aidi laibak thibini aise miyamgi nokna phamne kanasu aiga loina tinaningde aduga karigi iningthau na ibo hainadaba matau karigi utriba nang sumiyoibani ai sumiyoibani masida karida khetnaba haiba ama leibage aidi mi amana amabo hanthani yengba pamde mi aduna karigumba soinaiba mi oirabasu fazna loina biba aduni miyoiba ikhoigi asengba magun haibado sena leiba yadaba karibu leibage adubu miyoibagi asengba thamoi magun thaujal haiba amade nungsiba hairibasidi phana sen paiba sana lupa watraba mina phau leige haibada phangloi adudi miyoiba ikhoida khwaidagi maru oiriba se karino khanglaba natra adubu iningthau na engonda hairiba wafam adudi oithoklaroi ai gombi amana iningthaugi napi oiba haibase miyamgi nongna pham oirakani ningthaugi mingsat hantharakani wakhal yaudaba migi oiba wa ai taba pamde aigi thamoise nangna munna khangbiyo hoi ai ningthau oirabasu aisu thamoi pale nungsiba karino masak munna khangi aduna aigi oibada nangsa matik jare haiduna nangbu nungsi haijabani ningthau oire haiduna nafu safu tawbado aidi tawro aigi phibamse iningthausu ubiriba natra samhaudababu kaidauge aina ngasaidagi hariba wa asi nang munna tadabra langlen handakti karisu khombangamda tamina lekhi phare changlo nangsu aisu chatnaba tawrake hoi ningthau lingjang khonba mama leimada langlengi oiba wari pumbali rami ibungo imagidi akaiba leite imana haigadawbadi napi ado thamoi sengba leiba oil haigadaba puksila chawba miyoi pami napabugi mingchat thinaba nangna tawganu ningthau oire haiduna
Raaskumariga luhonggadabani leite. Khungang sanura ado imana yai. Isana pamlabanina imana hayeng magjatuna soidana haijarugani. Mathangi numiki numthil wairamdani ingoba thabak halakpagi waraduna Mangol aduda phamthaduna masa adubu ingthali. Moi pabu kaidawbirage ngasidi asukngana hanbiraiba asibo isaga nungaibidabra kaisu tawdida hauji suriba thabak ado loire adunani ado hana awamanse khardi pire aduga awatpa aduna khar leibaga pithor age haire se thamjalo matai manaw anina wari sanaringaida leibak asigi maharani leima ado manai kharaga changla ami madu ubada wari saramba anido tumi leine aduga maharani bathawulan ulami maharani leima sangsilaktuna iyumse ingobagi yum natro mani maharani aise nanga wari ama sananindana laklibani maharani na inai ama adum thabiraktuna kawiraklabasu yabasida wana lakpire maharani hekta mangola sida kakhatpiyo Nanaigidi matik saba fidasu leijade. Makoy ahong wari watay kaya sari maharani na asam na makatari. Aduna aidi aigi isase luhong bagay matam chap jari khale. Aduna athubo matam da luhong bapami. Kuire leibak asigi maharani ki phambalda kanasu phongkhidaba. Isa na piklingay dagi mathanta hona aduna lakpani. Haujikti pakhang sare phare. Isa gi aphaba imaw oigadabado pamlakli. Maharani, nanay kari tawzo haibano. Kari sa tawningai leite. Nangi nasa langlen, ahigi imaw oisarage haiduna haibalak libani. Ingoba amadilay changak pa na kamtengle, maharani damun na yung dunalay. Ay na hariba ase aseng bani. Ay langlen gi warisu loy na tare. Aduna maagumbi amana. Ahigi imaw ay bahay base. Ahigi di laibak pa bani. Nakoy na kaliba ado, jummi. Adu oirabasu maduda karisu akaiba leite. Maharani, maduda leibak miyamna kari hainakini. Karibu hainani haibage. Aina langlense aigi mau oibada matik jari khali. Mahak ase leibak asigi maharani oigadawribani ne. Jummi, maharani na haibiribado. Maduda isagi wafamsu hana taningi. Hekta taraiba wafamsu nati. Tandako, nakoisu munna hana wari saro. Namida masagi kada laisan sangaktuna masano pibo kaurami. Bema nang butom labro. Tomdriye ima phamtharamani. Bema ngasai maharani masamak laktuna. Isabu mamaw oisarage haiduna haibala ami. Langle ima pabagidi isagi wafamadugi makhapona tawgadawribani. Aduna isana kari pamli haibado ikaidana aikoida hayo ima aigi oiriba phibam asida asamba miyoi sunate leibak asigi ningthawni aduna makhoigi izat hena sokloidrane isana haibadu susumi adubu maharani na iyamna nungsina nangbo haibirami afattaba miyoidi natte maharani su haujik ningthaw oiriba lingjan khonbasu Aphaba miyoy mahakna nangbo thamoy sengna nungsibiba sumali. Aduna imagi wakhandadi nangna mangonda leirabadi nangi sam soidana haurakani thase. Langlen sam haurakpagi wa mamana haikibado wakhal oirudabani. Adubu haujiktada nungsinglei. Ima asengbagi aigi samaste haurakadra. Haurakani imana thase. Ningthawase yamna phabani. Puktil chawbani. Aduna isagi ningba soidana thungani. Ahoy ima. Adudi aiso lohongba ase yarage. Asumna leibak pungjaw thenna ningthau lingjen khonba amade langlenbo chawna lohonglami. Mina aphaba thabak ama tawrabadi noknabiba yengsinbiba migi wakhal adaba jingthabiba ngaktani. Karigi miyoibana kalaoi aphaba haibuse. Kalakpa haibuduna leirambana yengsinaba se leiramlibani. Mina phaba uraga madi ngamdrabanina miwa ngangnaba natana karidi upaile. Mitlawbi leirang amadi nganbi singju sana sana miwa ngangnari. Leirangna ita haujiti lokokpido lohongkrene. Hoine aikhoidagi bohana lohongimi onthoklosu thajakhidre. Mitlawbina
ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯛꯏꯗ ꯏꯇꯥ ꯂꯨꯀꯣꯛꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯩꯗꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯣꯏꯔꯕꯖꯥꯠꯂꯣ ꯏꯇꯥ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯅ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯆꯔꯥ ꯈꯣꯡꯕ ꯁꯣꯏꯔꯣꯏ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯐꯪꯗꯣꯏꯅꯣ ꯂꯨꯀꯣꯛꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯉꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ 이닝ꯊꯧꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯗꯨꯅ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯎꯠꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯣꯏ ꯑꯁ ꯇꯣꯛꯂꯁꯤꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯨꯀꯣꯛꯄꯤꯗ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯐꯪꯅꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯀꯣꯛꯄꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯤ ꯏꯅꯨꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯈꯣꯟꯕ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯒꯦ ꯅꯪꯅ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯏꯐꯛ ꯐꯛꯁꯤꯅ ꯇꯨꯐꯛ ꯇꯨꯐꯥꯏꯆꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯩ ꯂꯧꯕꯅ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯅꯪꯂꯝꯒꯅꯤꯀꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯏꯀꯥꯏꯕꯅꯣ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯀꯣꯛꯄꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕ ꯑꯁꯦ 이닝ꯊꯧꯕꯨ ꯇꯥꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯕꯒꯦꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯨꯔꯦꯗꯅ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯖꯤꯟꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯁꯤ ꯏꯄꯨ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯣꯔꯥꯝꯕꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯖꯩ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯆꯨꯝꯒꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯈꯣꯟꯕ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯆꯥ ꯐꯥꯏꯕꯣꯛ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯐꯪꯖꯔꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄꯨꯝꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯌꯣꯜ ꯑꯃ ꯆꯨꯞꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯁꯨꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯄꯗ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯖꯔꯕ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯃꯁꯝ ꯍꯧꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯉꯛꯉꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯎꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯨ ꯏꯀꯣꯛ ꯀꯣꯛꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯃꯁꯝꯅ ꯖꯣꯏ ꯖꯣꯏ ꯇꯥꯅ ꯍꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯏꯉꯛꯉꯛꯏ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯃꯗ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯈꯟꯅ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯄꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯏꯄꯨ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯣꯔꯥꯝꯕꯗꯣ ꯑꯆꯝꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯣꯛꯂꯦ ꯑꯩ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯍꯩꯃꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯞꯂꯤꯅꯣ ꯁꯝ ꯍꯧꯕꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤꯔ 이닝ꯊꯧ ꯑꯩꯅ ꯁꯝ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯥꯞꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯒ 이닝ꯊꯧꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯁꯤꯅ ꯈꯨꯗꯝꯅꯤ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯦ ꯋꯥꯅ ꯉꯥꯏꯖꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯎꯠꯄ ꯄꯥꯝꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯊꯥꯖꯕꯤꯔꯣꯏ ꯈꯟꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯊꯥꯖꯈꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯝ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯧꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯦ ꯃꯤꯅꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ 이닝ꯊꯧ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕꯗꯤ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯁꯣꯔ ꯃꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯤꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯖꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯨꯡꯍꯟꯕꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯤ ꯂꯦꯝꯅ ꯃꯥꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤꯀꯣ 이닝ꯊꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯈꯣꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ